Unmil unong uniform and non-uniform personnel kan Philippine National Police Bicol ang pigpa sa irarom sa physical and medical examination. Amay kasud mang aga sa grandstand kan Campo General Simeon Ola sa Legazpi City. Sigun kay Police Major Emmanuel Ongkan Regional Medical and Dental Unit 5, objeto kan siring na aktibidad na masyertong mabaskog ang salud kan sa indang mga kabuhan nga ni makapagserbinin marhay sa komunidad kung sain taon-taon daanin daining pigkukondusir. So with regards po sa annual physical examination dito sa Philippine National Police, meron tayong tinatawag na every year, kunwari ako may birthday ako ng January, November or December, meron ang pagkakataon magkaroon ng annual physical examination. So I would expect na dapat masasama ako dun sa list ng annual physical examination na ginagawa ito on my birthday. O kung hindi naman, na-transfer ako sa ibang unit, dapat magkakaroon din ako doon. O sa ibang region, magkakaroon din po ako ng annual physical examination. Enterong pigpasairarom ang uniform and non-uniform personnel sa blood chemistry test, urinalysis, cholesterol test, uric acid test, asin iba pa. Apwera kaini, nagkaigwamanin blood pressure monitoring. Ang importansya naman po nito, ma-check yung health nila sa pamamagitan ng blood test, radiological test, at saka ECG din po yung sa heart rate. So pag nakuha natin yung result, i-evaluate natin po yung mga results nila isa-isa. Then malalayo po talaga sila, ini-inform natin through text or chat, Viber, Messenger, whatever yung nakalagay po dun sa chart nila para ma-communicate sa kanila po, yung sakit nila. Mientras tanto, abuton sa saro, sundo duwang simana ang test na magluwas ang resulta kan laboratory test. Tutugutan man ang mga individual na magpaingalo in kasong alanganin ang resulta kan sa indang lab test. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.